bathola maduna uyisiphuku kadlomo benonsele uyisiphethi sakabhane benomthimkhulu ubone ngenzalo kaJakoni benosonsewu kasonzika enikanyukana bamasiphansi bathi bafana nginixoxele empesemanendeni lapha amakhehla asala emzileni izalukwazi yebesasala emanxebeni kuyakwakhuza umvuleleni uNdunankulu ezalo kaShabalala wathi ningabe nisayithinta uma nike nayithinta abanye bonqamla yebimiqhele abayiqopha phesheya entanda abantu wesilwane esaguqisa uDisemba emahendeni ezalabamlabe webazwela emkhambathini ekaze wengawusabi ngani umlando omdala amahlubi yebo kwaBhulihawu ayengangamanzi okuphala isikhumba osuthi inqoyinqoyi yabheka phezulu ungabheka phezulu webhubesi elaphunga phezukante bamhlophe qedela gadla ngenzizomzaqeli lamahlubi lobuswa yiwo nangaphezulu khula uhlondlobale silwane samahlubi amabutho adidiyelwe kaNomguzi umkhathazi wendlovela amandla ukhathaza unhlapho ephindelela qeda uthanda abantu bahlehlela nyovana siqhasimnyama ngemizi yaso laba baqili abeza benhliziyo zimnyama sixhuma senxala eligijime ngazo zonke izindlela umanamana okwemvula ehlobo unokuzekuse ijononoza njengentonga yethusi imbabala kamandizo omnyama benonosigida esifubenza amadoda bazula esitheni bazula kwabesekhaya umqombolo kakhohlwanga zindlela inganabadala zibakhohlile kubesi ibhodle qede bavela okwakufihliwe okhandwe ngamatshe bethi uzogongobala kanti abanye bakhanda ngamatshe begongobale unkobosehla ngomosha uqonqwane imbabala ezobe igijima phakathi konokopela umanonayisondeza inkosi yenamanxeba emkhonto iyabusa iyabangiswa indikane eyaphuma ehlathini yaphuma qede bawela uthukela uguqa bathokoze amahlubi usima ngentonga shokwena vunwa amabele ungasoli kodwa abanye bayavuna bayasola vula zehlobo ezinengobusika phezisitha ngonyama utshani bude usakudibanisa akusiba bakho labo abakho babelethwe asemhlane bonina ithupha lengwe elehlisa imifula ngoba lehlise inqibidwana lehlisa umtshezi nomtshezane lawela umsuluzo ongashimi lahlolwa abathezi bentaba bahlola balithandabuza baliyeka bengayifumananga ngoba besaba ubukhulu bakho.